guys! Welcome sa our channel na It's TV. May hapon ninyo o kumusta mo din hatanan guys. Nakoron diri sa Kasili guys, sa bukid sa Kasili. Aka mo ipakita niya sa bukid sa Kasili. Nakoron diri nagkuyog ko nila sa akong anak na nag-hike-hike. Salamat kayo sa mga ni-support nako sa akong mga followers. Salamat sa akong mga subscriber. Salamat kay inyo gihapon kong gisuportaan kanunay. Bisan og may pa kayo ang akong YouTube. Thank you kayo ninyo sa inyong pag-support nako guys. Dili kabuti nga nakadaghanon ang akong subscriber o wala pa ang inyong suporta mga guys. Thank you jud kayo yung mga guys. Atong tanawon guys ang atong kuan guys. Ang bukid sa Kasili. Ubani ko yung tanaw guys ha. Ato niyang tanawon guys ang bukid diri sa Kasili. Ako ipakita ninyo guys. Nindot kayo diri guys. Labi na kay hapon na. Landong na kaayo guys. Ako niyang ipakita ninyo guys. Thank you guys. Thank you ninyo. Tanawan niya ninyo guys ha. Tanawan ng kabukiran sa Kasili guys.
Na sila kamatis.